Ilma kolmese võimalus. Siim Semiskar. Pall on. Siim Semiskar. Teine suurus andumine. Õnnitame siin ja saadame siin Raini kool enda mängule jaanuaris. Siim Semiskar on võitja ja siin on hea tunne. Siim, kes tegi meil seda pilti, ei taha ise pilti peale nüüd. Ja see oli ka video pilti peale, millel ta jäi. Kolme punkti visa lõpuks sai selleks otsustavaks. Päris palju viskada teed.